Shorecan presente este sábado aquí en este gimnasio con Big Max, una lucha mano a mano con un rival muy peligroso. Exacto, pues mira, o sea, me gusta enfrentar a esa gente que hace ruido, ¿no? Creo que los Pura Santa han hecho mucho ruido y eso lo noto. A mí me gusta la lucha y he escuchado y he visto su trabajo. La verdad es muy bueno, son muy buenos personajes. Y qué mejor que conjuntar esos personajes, ¿no? Los Gato Calavera y los Pura Santa en un mismo lugar. Creo que hay que agradecerle a Big Mask de que se atreve a hacer todo esto. Los payasos Pura Santa han declarado que ellos jamás están solos, que son una gran facción. Este sería el comienzo, como dices, los hermanos Calavera en contra de los payasos. Exacto, mira. Los Pura Santa son 3, los Gato Calavera somos 3 y pues no tengo nada que cuidarme. Yo siempre traigo a mis carnales que me cuidan la espalda y si esto no termina en peda, va a terminar en una lucha de apuestas. Sí, hay que prepararse porque las luchas de mano a mano son más difíciles cada día. Exacto, son muy difíciles. Él para mí es un contrincante muy impredecible, he visto su trabajo, pero no sé, no lo he visto todo. Entonces me sigo preparando en todos los aspectos, lucha de llaveo, lucha aérea, todos los aspectos para dar una buena lucha más que nada y para llevar a la victoria. Bueno, pues a esperar ya este próximo 23 aquí en Big Max Shorecan presente. Nos vemos este 23 con Big Mask, rock and roll.